2024 July 1st phane Bangladesh Dhaka city te protest ekta start kurise. Itu protest tu students khan para present government of Bangladesh upor te kuri ase. Itu protest te manu khan bi bishi muri ase aro bishi manu injury hoi ase. Aro school colleges khan bi bon hoise aro internet bi shut down kuri kena ase. Student protester khan para government laga building khan bi julai ase. Police khan aro paramilitary khan hoile bi kiman power ase, itu sob tu war ekta te cholai thaka nishina student khan laga upor te cholai kena ahi ase. Aro itu protest tu job reservation laga upor te ase. Itu bitor laga main issue tu ki ase, itu video te ami khan short para janibole kuribo. Hello everyone, sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji ami khan Bangladesh country te ki hoi ase, itu ami khan itu video te short para janibole kuri ase. When we talk about Bangladesh, Bangladesh laga kotha kurise koile, Bangladesh tu 1971 te India khan para bi support kuri kena as a country exist kurise. Itu la age te tu Bangladesh tu East Pakistan laga bitor te thakise. Tu sob manu jani kene bi ami 1971 laga kahani kile kuri ase koile, aji laga video laga main cause tu 1971 para ahi ase. Tu ketia 1971 te Bangladesh independent hoise, azad hoise. Enaka piche te 1972 te Bangladesh government para tai khan laga country te job reservation 56% rakhise. Reservation koise koile ki ase ami khan jani jaise na. Nagaland te bi ami khan backward tribe khan laga reservation ase tu. Tu nishina Bangladesh government para bi 56% reservation rakhise. Aro out of which 30% reservation tu freedom fighter, 1971 te war te mura khan freedom fighter khan laga descendant khan karni reserve kuri dise. 10% tu women reservation kurise. Another 10% underdeveloped district khan karni kurise. 5% tu indigenous khan karni kurise. Aro 1% tu disability khan karni banaise. Aro itu piche te tu itu policy tu implement kuri kena ahi thakise. Hoile bi problem tu kote ulaise? Ketia Bangladesh as a country establish kurise, itu time te tu approximately 6 crore nishina population thakise. Hoile bi itia ahi kena approximate 17, 18 crore population nishina ase. Tu population tu bishi hoi jai ase, hoile bi job opportunity tu bishi komti komti wala hoi jai ase. Itu para hi protest tu ulai ase. Hoile bi itu protest tu aji hi first time nohoi. 2018 te bi bishi bia para ekbar protest ulaise. Itu time te para Prime Minister Sheikh Hasina para itu laga policy tu completely scrap kuri dise. Enaka kuri kena itia 2018 piche te tu itu laga quota system nathaki kena hi ahi ase. Hoile bi aro 2024 June mohina first phane Bangladesh laga High Court para ekta decision ulaise ki Sheikh Hasina laga government para 2018 te juntu policy scrap kuri kena ase quota system tu, itu tu aro reform kuribole laga aise. Hoile bi aro Sheikh Hasina laga government para itu laga petition tu challenge kuri kena Supreme Court te dise. Aro Supreme Court para August 7 te hi itu laga case tu hearing kuribole laga kotha thakise. Itu para student khan tu itu system tu restore kurise koile tai khan karni bishi danger ekta ase. Bhoi lagia laga ekta hoi jaise. Itu para tai khan student khan tu personally tai khan laga Prime Minister Sheikh Hasina ke log kuribole laga kurise, hoile bi itu Prime Minister of Bangladesh para refuse kuri dise. Tu yate problem tu kote ase koile, itu kile student khan tu High Court nohole bi Supreme Court ke fight nokuri kena itu present government, itu Sheikh Hasina laga against te protest kuri ase koile, itu laga behind the story ase. Sheikh Hasina para government para itu democracy nohoi kena itu tu dictatorship nishina cholai kena itu quota system khan bi tai misuse kuri na tai kun ke dibole mon ase itu hi di kena cholai kena ahi ase. Government para itu quota system tu misuse kuri na thaki na itu job opportunity tu napa para hi government laga against te student khan tu protest kuri ase. Aro itia tu democracy ase koile bi Bangladesh bi ekta dictatorship nishina thaki ase. Kile etu Sheikh Hasina pra sob tu control kuri kena rakhi ase. Tu tai laga government pra etu policy tu scrap kurishe. Etia High Court pra ahile bi tai pra, tai la government pra etu reject kuribole laga para la ase. Hoile bi tai bi indirectly tai etu implement kuribole laga thaka karne Supreme Court te hi para hi etu petition tu challenge kurishe. Hoile bi student khan para namanya hoishe. Eneka kurina protest kura tu etia internet khan bi bon kuri kena ase, number te kiman manu jokhom hoi ase, nohole bi kiman muri ase, etu khan tu kobo napare number para. Hoile bi approximately 25,000 nishina manu tu injury hoi ase koi ase. Aro approximate 200 manu nishina tu muri ase etia tok te. Etu khan tu kon khan ase koile, etia tu government against student hoi jaise. Aro government para declare kurise, tai khan terrorist hisab te hi cholai kena etia tu military power bi cholai ase, police khan, paramilitary khan kiman ase, sob deploy kuri kena etu war hosa terrorist khan logote war khela nishina student laga opor te. Khali etia tu riot control laga gear chola nohoi, hoile bi asol para firing bi kuri kena student khan ke murai kena ahi ase. Tu enaka ahi kena bishi situation tu tense hoi jaise. Enaka time te Sheikh Hasina bi student khan laga age te down kuribole ulai jaise. Enaka kuri kena August 7 te etu hearing tu kuribole thakise. Hoile bi etu situation tu bishi biya hoi jaise. Etu para 31st July te hi etu Supreme Court te hearing kuri kena etu reservation tu 56 para 7 tok namai dise. Out of which five para freedom fighter laga descendant khan ke dibo, aro one person tu disability aro transgender khan karne hobo, aro one person tu indigenous khan karne hobo. Enaka kuri na faisla kuri dise. Aro yate para hi thanda hoi jaise. Nohoi, thanda nohoa hoise. Enaka kuri kena bi aro student khan tu namanya hoise. Tai khan protest kuri kena kiman bi student khan arrest kuri kena ase, etu khan sob tu release kuri dibi. Aro tai khan laga mang tu officials khan kunu khan para power cholai kena etu manu khan muri kena ase, etu khan sob resign hobo lage. Aro etia tu Sheikh Hasina, Prime Minister of Bangladesh para resign nokura tok tu tai khan tu etu protest tu thakibo, enaka kuri kena etu hisab te chuli jai ase. Situation tu bishi biya, bishi biya wala hoi ase, aro bishi biya hoi na ase. Etia internet khan bi bon kuri kena ase, tu present te etu Bangladesh bitor te ki hoi kena ase, etu kun para bi bhal para detail para ground report tu janibo napare na ase. Hoile bi Bangladesh independent pai kena ahi kena aro etu bar tu Bangladesh laga history te darkest moment ekta mark kuri kena dukh pai kena thaki ase. Tu protest kura laga reason tu khali tai khan tu against etu quota system tu nahoa hoise, hoile bi against the government enaka hoi jaise. Kile government para quota system tu misuse kuri kena tai khan power laga misuse kuri kena choli kena etia tu 30% reservation thaka te bi etia freedom fighter khan laga descendant khan para avail kuribo para tu 0.13% hi freedom fighter laga descendant khan para etu opportunity avail kuribo para ase koise. Etu piche te tu etu government para hi tai khan laga khushi para kun ke service dibole ase, kun ke dibole ase, kun ke certificate dibole ase, di kena service di kena tai khan laga khushi para etu manu khan ke cholai kena power use kuri thakibole la hisab te jai ase. Main reason tu etu khali tai khan tu anti quota nohoa hoise, hoile bi etu government laga policy tai khan misuse kuri thaka para etu laga step loi kena protest tu kuri na jai ase. Tu etu ase Bangladesh laga protest laga main reason. Aro tai laga behind te ki reason ase, etu ami khan short para discuss kuri loise. Video ete para khotom kuri ase. Jodi apni etu video tu informative aro knowledgeable ase koile, like, share aro subscribe kuri dibi.